Caˬ suhˉ ca ve awˬ nyi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi ve teˇ maˬ aˬ ma pa taw htaꞈ te ve le? Leuˉ hoˆ sha caˬ naˍ liˍ taˇ yaˇ, suh yaw maˍ yaw ceˬ taˍ ve, muiˬ shiˉ va shiˉ k'awꞈ tawˆ la ve htaꞈ pa taw, a viˉ a pa ca liˉ to bon a dawˇ a gaˇ htaꞈ awˬ liˇ k'awꞈ yawˆ yan leh taˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Caˬ suhˉ caˇ ve teˇ nyi htaˇ, awˬ k'aw lawˉ g'uˇ suhˉ a shu htaꞈ g'a taˇ taˉ ve le? Awˬ k'aw lawˉ g'uˇ suhˉ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ pa awˬ e htaꞈ g'uˇ suhˉ g'a taˇ ve yoˬ. Yehˬ bon paˉ yaˇ ka tiꞈ, yehˬ bon paˉ yaˇ ka shehˉ g'a tiꞈ, haˉ kuiˉ yawˇ nuˬ yawˇ kuiˉ suhˉ nuˬ suhˉ k'awꞈ hpaˍ k'awꞈ g'oˇ k'awꞈ teh piˇ teˇ hk'aˬ yehˬ chi yehˬ hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ oˇ htaꞈ ca lawˬ paˉ taˍ, cawˬ lawˬ paˉ taˍ k'awꞈ hpaˍ k'awꞈ g'oˇ k'awꞈ teh piˇ sheˍ mehˍ. Caˬ suhˉ caˇ ve teˇ nyi, awˬ pa awˬ e htaꞈ taˇ taˉ k'o, a shu htaꞈ g'a k'awꞈ taˇ k'ai ve le? Caˬ suhˉ caˇ ve teˇ nyi, awˬ viˉ huiˍ htaꞈ taˇ hk'awꞈ nawˉ, a shu htaꞈ g'a k'awꞈ taˇ k'ai tuˬ le? Ca liˇ ca hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ yawˆ yan leh taˇ ve yoˬ. Ca liˇ ca hk'aˇ htaꞈ taˇ hk'awꞈ nawˉ, caˬ suhˉ caˇ ve teˇ nyi htaˇ lehˬ, a shu htaꞈ g'a k'awꞈ taˇ k'ai tuˬ le? Yawˆ yan leh hk'aˆ hk'aw lehˬ taw to bon htaꞈ taˇ ve yoˬ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh mawˇ k'awˉ mawˇ mehˍ chehˇ taˍ ve kaꞈ, yeˬ daꞈ hto daꞈ hawˍ leh yaꞈ nyi mawˇ hpaˍ miˬ hpaˍ teˇ nyi a ma yawˇ hpaˍ teh haˉ taˍ ve muiˬ suhˉ va suhˉ k'awꞈ g'a leh caˬ suhˉ k'awꞈ taˇ leh, meuˇ g'awˬ maˬ haˉ caˇ piˇ, caˇ piˇ sha ceuˬ k'awꞈ k'oˆ leh heh g'awˇ iˉ chi hkui kaꞈ chi hpawˇ hpaˍ teh k'oˆ teh piˇ, tuꞈ mehˆ hkaˉ mehˆ k'awꞈ chiˇ leh paw mehˆ sha mehˆ teh piˇ mehˍ, mvuhˇ naꞈ piˍ cuˬ miˬ puiˇ miˬ g'awˇ uˉ htaꞈ hpaˍ teh k'oˆ teh piˇ, maˇ dawˇ maˇ haˍ maˇ dawˇ maˇ hkiˉ piˇ cawˬ piˇ. To bon htaꞈ taˇ hk'awꞈ nawˉ, caˬ suhˉ caˇ ve awˬ nyi a shu htaꞈ g'a k'awꞈ taˇ k'ai tuˬ le? Haˆ hk'aw ve miˬ ma a dawˇ a gaˇ htaꞈ g'awˆ g'a leh taˇ k'ai ve yoˬ. A dawˇ a gaˇ htaꞈ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, caˬ suhˉ caˇ ve awˬ nyi htaˇ, a shu htaꞈ g'a k'awꞈ taˇ k'ai tuˬ ve le? A viˉ a pa hkehˉ chaw ve chaw awˬ nu awˬ na teˇ hk'aˆ laˬ taˍ ve htaꞈ k'awꞈ yawˆ yan leh taˇ caˍ ve yoˬ. Ngaˬ choˬ kaꞈ meh ceˉ hk'aˆ awˬ hk'aw chehˇ ve yaˇ k'u meh ve awˬ ci le. Ngaˬ caˬ suhˉ caˇ ve awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ, ngaˬ hui meh ceˉ hoꞈ maꞈ laˇ miˬ cuˬ miˬ pui uˉ htaꞈ chehˇ ve, iˉ kaˆ liˇ shawˍ ve awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ ngaˬ tawˇ chi hk'e g'a yaw ve yoˬ le. Ngaˬ caˬ suhˉ ha suhˉ caˇ ve teˇ hk'awꞈ uˉ teˇ pawˆ chaw liˇ vaˇ liˇ te ve, teˇ co peu-eˬ teˇ paˉ te laˬ leh, a shu yawˇ liˇ yawˇ g'a te ve leh, yaꞈ nyi awˬ kaˬ haw caˬ suhˉ caˇ ve g'uˇ suhˍ htaˇ, iˉ kaˆ shawˍ daꞈ ve teˇ maˬ ngaˬ hui ve Laˇ huˍ awˬ hiꞈ awˬ liˇ cawˬ ve leh chi te chehˇ ve yoˬ. Chaw liˇ vaˇ liˇ yaˇ nehˬ a k'awꞈ te maˍ ve ceˇ, caˬ suhˉ ha suhˉ caˇ ve yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ caˉ k'o maˇ suhˍ pa taw le, chaw mawˇ g'a k'awꞈ k'oˆ maˍ g'a gu teh ve, caˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ caˇ leh iˉ kaˆ liˇ shawˍ ve yaˇ nehˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a gu teh maˍ ve le. Yaꞈ nyi awˬ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi lehˉ hpawˇ liˇ ve haꞈ daꞈ kuiˬ caˇ kuiˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ laˬ uˉ te laˇ ve le, teˇ g'aˇ le. Kaoˬ nehˇ mawˇ, kaoˬ nehˇ shiˉ, kaoˬ leh shawˍ, kaoˬ leh shaw, kaoˬ to bon hk'aw a dawˇ yaꞈ nyi. Leuˉ ciˉ shaˉ naˍ liꞈ taˇ yaˇ, awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ caˇ g'a k'oˆ k'o, hk'aw yehˬ chi yehˬ chehˇ sha cawˬ sha. Shaˉ hpaˍ nyi, awˬ vaˬ leuˉ ciˉ shaˉ teˇ naˍ liꞈ k'awꞈ mi ve hk'aw yehˬ chi yehˬ hk'aˬ kaˇ chi g'aˇ chehˇ sha cawˬ sha zuhꞈ sha mui sha teˇ cawˬ piˇ a ma miˬ coˬ miˬ puiˉ uˉ htaꞈ ca caˇ g'aꞈ caˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ kaꞈ uiˍ bon uiˍ kaꞈ uiˍ kiˇ sha cawˬ sha zuhꞈ sha mui sha teˇ cawˬ piˇ a ma miˬ coˬ miˬ puiˉ uˉ htaꞈ laˬ yoˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ca caˇ g'aꞈ caˇ teˇ naˍ liꞈ k'awꞈ mi g'a ve a kaꞈ uiˍ bon uiˍ kaꞈ uiˍ kiˇ teˇ cawˬ piˇ a ma miˬ coˬ caˇ vaˇ caˇ k'awˇ hk'aw k'awˇ lawˬ k'awˇ ciˇ k'awˇ yehˬ htaꞈ g'a k'awˇ hk'aw lawˬ. K'awˇ piˇ le leh g'a cehˬ paˇ suh pon naˍ mvuhˇ mehˍ hk'a paˇ yaˇ kaꞈ cehˬ paˇ yaˇ kaꞈ shehˉ kaꞈ shehˍ ma mvuhˇ. Shaˉ hpaˍ nyi chi nyiˇ haˉ k'awꞈ mi ve chehˇ sha cawˬ sha zuhꞈ sha mui sha teˇ cawˬ piˇ awˬ kaꞈ maˇ mawˇ maˇ haˉ maˇ hk'aˇ maˇ htaiˍ maˍ mo lawˬ shehˉ mvuhˇ ve mehˍ.